Tiga roda, Pak. Tiga roda itu. Kokoh. Kokoh ada di semén di luar. Tuan tiban, sing ada PKB. Hah? Tumbén mau kalau ke Jogja, ternyata di tembok kalau. Cang orang di tembok. Nah, aku. Cing, sejek kasih. Jedut, jedut, cing. Itu ada nih. Baler saja. Tawang pergi ke baler, sejek kasih. Ada lima, tak? Aku tiga nih. Itu nih. Aku jadi parekan puri. Parekan puri. Puri ke terakhir. Puri ke? Puri Martapura. Puri Martapura. Ini mirip sing nawang Puri Martapura. Nyén sing nawang. Nyén sing nawang, nyén. Nyén sing nawang tuh. Nyén. Coba nyén. Oh. Ibu mau jawab kan enggak digoreng. Hanya di tangan, di etika. Pertama, kalau di parekan puri, memberikan contoh yang baik kepada masyarakat. Weh, kamu mau bicara sepatah. Wayang bungut kan jenang dia. Jenang cara ketumbah gitu. Nih, bener. Kan ketumbah gitu. Oh. Iya, gede-gede menang boreh. Boreh, yuk. Boreh apa? Yang si sakit, boreh, anggon. Masih ada boreh, mati nanti. Kan mati gitu. Mau. Mati. Nggak bisa. Aduh. Mana bisa benesnya, Genji? Onyang aja mati dari gumi ini. Iya. Ajaran cang, iya, hidup cang terasa mati. Ini mirip hidup terasa mati. Jalan cang begini, cang stres tuh mati. Apa pas stres? Stres, cang, cang. Cang harus kuat dengan tenaga, eh. Cinta itu bisa sembuh. Coba cang sih, nama apa kadé? Tagih, kéné tagih mau panjang. Kéto tagih mau panjang. Bibi aku masih tagih panjang. Apa? Suwun tagih. Panjang masih. Nah, gitu. Iya. Suwun tagih panjang, gitu. Men. Ini, Pak. Iya. Iya, ini mau koko, anjing. Anjing lu. Kamuan ada cewek mau koko, anjing. Cewek mau dikawin ke cewek dia. Cewek paling pantes, ya. Jangan, jangan, jangan. Belum yang bagus. Bicara tak bagus nih. Loh, ya keraman yang cuma. Hah? Loh, itu ada yang ini. Hah? Kan koko buron, jangan bagus. Maksud? Gede kan liwat, karena bukitnya gue kan. Oke. Terus, terus, terus. Eh, kita orang cang lewat di kanan jalan. Terus, terus. Sing bagus cang orang itu. Oh, cang kena duri tempat ada bang cicing. Wah, bang cicing kan. Oke. Tahu cicing kan? Oke. Ai, ai, ai. Di cang kita lewat di kanan bebek, bebek, cang. Tuh, tadi gede lewat kanan bebek. Cang tahu ni. Gek, gek, gek. Gek, cang gue nih. Berarti cang sefrekuensi dah. Oke. Cocok, cang, cocok, sing anu manusia punya. Hah? Tentu bebek cuma boleh. Boleh. Ada, ada. Pokoknya, kalau kalau pikir, oke. Ini lemu, soleh, nah, gitu. Di soleh orang itu, cang? Lemuan, aku mau jet di muka, kan. Dia jet di muka. Tuh, tuh, gitu deh. Bungset deh, songket lah. Main-main, gitu. Sekali dia. Jangan menakon ini, celana ini. Sekarang ada cewek. Sekarang ada cewek, nggak belajar, kan, ngambil sih. 3M aku. Oh, 3M. Oh, mau pakai masker. Mau cuci tangan, tuh. Sing, sing, mau apa pakai kata? Oh, apa? 3M. 3M. Makejit. Makejit. Makenalan. Makenalan. Miyegan. Kalau miyeg nih. Nang timpal bakal alih. Nang timpal alih. Iya, gitu. Nih, kencang, kencang lagi, 3M siapa, siapa? 3M. Anu, ini kenal tuh. Sing. Memakai masker. Sing. Sing. 3 miliar. Itu ngelapis 3 miliar, anda mengalih cewek. Zaman jani tidak. Sama pipis, sama pipis. Ada ci konyang cewek itu kan. Ada ci konyang cewek asli. Ci sama dengan dua undang derajat seorang wanita. Dalam ajaran Aswamedha. Wih, serem nih, Cel. Serem nih. Jalan kita. Pria tidak ada apa-apanya ketika tidak ada seorang wanita. Tepuk tangan. Jangankan manusia. Jangankan manusia. Dewa sekalipun ketika tidak ada wanita. Ih, contoh. Oh, contoh itu. Dewa Wisnu. Dewa Wisnu. Saktinya Dewi Laksmi. Saktinya Dewi Laksmi. Dewa Siwa. Dewa Siwa. Saktinya Dewi Parwati. Dewi Parwati. Dewa Brahma. Dewa Brahma. Saktinya Dewi Saraswati. Saktinya Dewi Saraswati. Yén kita sakti. Itu aja sakti. Itu udah dibagi ada kurang. Oh, lu semua lah kau nih. Meremehkan wanita nih sih. Tidak, nah, ada wanita doang sih. Wanita. Wah, wah. Wajahnya cantik, baik hatinya. Nih, nih, niatnya apa lagi? Kalau ada maunya. Wah. Ada, tapi kalau nggak diisi kemauannya, butuhlah bungut-nya. Ini kan kalau udah pasti gitu, pokoknya yang baru. Kenal dia. Wah, gitu. Oh, sih gitu. Wanita. Wanita. Wah, wah. Wajahnya yang begitu ayu. Oh. Nih, nih. Tak, tak. Lepas ketika ada di atas. Di atas ini maksudnya? Ini loh. Akhirnya wanita itu berada di atas. Ada yang di atas, lé, lo, tak ada, lé. Terus dua. Ih, ini coba pikir, lé, rontok-rontok, sih. Rontok, rontok. Oh, kena lagi, kan? Ini, Pak. Oke, tuh. Awak, tenang, ada. Dia dan ini ada di sini, ya. Belajar, ini, Pak Luwak. Oh, belajar, Pak Luwak. Oke, Pak Luwak. Hah? Oke, kita oke. Oh. Oke, itu belajar. Kalau jam, yang masuk. Hah? Belajar ini karir, ya. Oh, ini karir. Jam, Pak, karir polisi. Wah, udah ngalih polisi. Polisi. Oh, MC ngalih polisi di pesen Gojek. Nah, dia. Cang, ya, Pak. Oh. Ih, walaupun cang ini, cang pendekar. Pendekar. Banyak kali. Wéh, bicara tak kekar. Ayo, tapi lu mau nggak ganti dari polisi itu? Di ruang latihan polisi, nih, banyak bohong, Bén. Bohong, Bén. Kita kali polisi sih, Bro. Adi sing pakai tukang ci, latihan polisi, nang ci masuk polisi. Sing belum. Men? Yén cang ngalih polisi modal cang besik. Oh, ngalih polisi modal cang besik. Au. Apa dong? Mau maling. Yén cang mau maling. Hah? Sing perlu cang ngalih polisi. Polisi ngalih cang. Aduh, bisa ngalih angkatan polisi, sing ngalih penjara gitu. Ngenah kejahatan, tidak. Ngalih polisi. Ini ada bensin. Dia kalau cewek, gending. Gending. Oh, tapi dia kalau gending rasa maling. Kalau gini, Oh, saya tahu. What? Iya, kita gending. Hah? Cewek. Oke. Ini mana kalau gending bahasa Inggris? Wih, bahasa Inggris. Bahasa Jepang. Iya. Oh. Wih. Luar, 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 luar. Sisi gending. Oh, mending bahasa Inggris. Bagus sisi gending. Ada tuh. Wih, di luar kepala. Ini bahasa Inggris. Oke, bahasa Inggris. Ever. Apa judulnya? Ever. Paling judul. Ever. Apple. Ini orang ever tuh tak kuat sayang. Eiffel. Apa? Apa ini? Eiffel. Benar, benar. Apa? Eiffel. Apa? Eiffel. Eiffel. Judulnya Eiffel. Eiffel. Ah. Eiffel. Eiffel. Eiffel, pelangi, pelangi. Héi, wéh. Lagu anak-anak. Lagu anak-anak. Eiffel, Eiffel, pelangi, pelangi. Iya, ngaé-ngaé. Mai bukelat. Wéh. Wéh, patuh nonton di depan iki di mai bu Eiffel. Cek ngaé-ngaé iki. Nah, nah. Betul dong bahasa Inggris. Ah, ada bahasa Inggris. Oke deh. Ah, gending. Gending apa? Cina, Cina amat. Oh, bahasa Cina. Ah, bahasa Cina. Bahasa Cina. Iya, Cina. Mau gending Cina. Hah? Pang apa mau gending? Pang apa gending? Bahasa Cina ni tadi tadi. Oh, bahasa Cina ni tadi malu. Iya, tapi bahasa Cina tu tidak jauh beda dengan bahasa Bali, bahasa Indonesia. Oh. Halo, belajar. Oh, halo, halo. Oh, déwé. Bahasa Cina makanan enak. Hah? Sebelah. Oh. Yang bahasa Cina baju daki. Baju daki? Pantingan. Cak, cak, bisa gitu. Bahasa Cina hantu, eh? Apa? Celuk. Gitu, bisa, cak. Bahasa Cina ibu kucit, eh? Ibu kucit, eh? Bangkung. Ini malah jipang bangkung. Yén gua bisa bahasa Cina. Oh, bisa bahasa Cina, eh? Oh, jadi belajar bahasa Cina. Oh, belajar gending Cina, gending. Ini tuh. Iki lalangsa sosoronan. Ai. Ai. Sorot ke kanan, sorot ke kiri. Gerak kali, gerak, gerak. Lagu, lagu, ada gajah, ada bekecot. Jangan bocok kita baca. Putar ke kanan. Bocok jani ada di kanan, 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 bocok. Iya, di bocok. Sekarang kiri. Oh, kiri. Bocok jani ada di kiri. Itu depan, Kak Edi. Sekarang depan. Bocok jani ada di depan. Ayo, bunyi, jangan bunyi. Sekarang kiri. Bocok jani. Itu cang oyong itu raji bocok. Ngaé-ngaé ke ci. Mana gedé? Ini sampai gini, itu raji bocok kiri, kiri raji bocok. Nah, gedé, gedé kira ni lurah katanya. Ah, ni lurah ni wong nak ini kan. Ada lurah, panggil nak apa sih? Ah, apa itu? Bang bisa, ah, betul, betul. Nah, gedé kira ni. Gedé kira. Won san makin jani jati, cie celeng gondong. Won san makin jani jati, cie celeng gondong. Won san makin jani jati, cie sing mobang. Meci, cantik udah ini main celeng, main pojok. Dua sedih, aduh, paling cantik sih. Ini orang celeng itu. Oh, men, ini kan orang celeng, celeng ini rasa itu kan. Men, ini orang di, si celeng. Si celeng, si apa, om? Jangan orang di, di, di kan dua menit. Ci kan nyumet gending. Cang artiang aji bahasa Inggris. Oh, panggung internasional. Oh, kayak gitu. Ah, ci pupuh. Ya, ada magending. Ci magending. Jangan tiang, ci bahasa Inggris, panggung internasional. Go internasional. Ci magending. Jangan tiang bahasa Inggris, panggung internasional. Pamer. Ci magending. Oh. Jangan tiang bahasa Inggris, panggung internasional. Ya. Wah, ci bahasa Arab. Tidak, jangan magending, nggak terus panggung internasional. Ya, ya, bisa, ya. Dengerin, dengerin. Dengerin. Nih. Boleh dipangan. Apa ngajak, Li? Cang magending, ci magending, Panganjali. Angkel Swastiastu. Wah, angkel. Oh, oh, kan angkel. Angkel Swastiastu. Oh, ada di bahasa Inggris. Biasanya Panganjali, Om. Oh, tetap ada Om. Nah, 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 nah. Panganjali. Om Swastiastu. Ngadon aden awak bisa. I get it. Yes. Yes. Yes, I get it. Yes, yes. Oh. Ah, yes. Ah, yes. Gitu. Nah, gitu. Nah, gitu. Ah, yes. Repeat one. Wah, ini malah pisan. One spin. Ada apa lagi? Ngadon aden awak bisa. Don't you feel everything you know? Banyak, banyak. Depan anaké ngadani. Let them give you nine. Dadi nani buka nyampat. Your job is a cleaning service. Cleaning service. Apa kayak ini? Nyampat. Oh, job is cleaning service. Tapi nanam nyampat. Halo, halo, nyampat cleaning service. Ketawa, gitu. Kayak bahasa Inggris manting, laundry, Pak. Ayo, nak waduh. Kayak bahasa Inggris hujan. Hujan. Rain. Rain. Kayak bahasa Inggris hujanan. Hujanan. Rain. Umur sih. Hujan rain. Hujanan. Coba kita. Tuh, tuh, cak sinawan sih. Tuh, cak sinawan sih. Tuh, ya, ayo, ayo, ayo. Aku lanjut, ini pulang. Lain cewek. Maduani meti, maduani. Eh, sing kéto. Nak, cuma ci pajak bibih ci, ya. Apa boleh? Ayo, céléng. Oh, ci, soalnya makan céléng. Oh, ci, kok makan céléng. Eh, kenapa ya, soalnya? Jangan, eh. Eh, Bang, Cil. Cil, apa itu, Buri? Asik, Bang. Asik. Asik, Bang, yang ini, ya. Ireng cak ulih, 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 ulih. Loh, kamu sih yang nanti mau pamit. Loh. Sampai aku mau ngatur aja, Gusti. Boleh, Gusti Ayu melajah. Bang Iso, Gusti Ayu mau tanding. Bang Iso, aku madan pakai jahitan, terus jangan dia mau pamit. Pamit. Pokoknya, saya kalau ngomong cang benar, gini, ya. Ngayah cang, gini. Ulah. Ngayah cang ditu. Ulah. Orang sing ngomong bener. Negak cang sing tongos nak nyait to. Yén cang apang busung, yén cang apang setan. Orang cang apang busung. Nah, ampun, ampun, ingat, jangan Gusti Ayu, oh, yang kan lagi bantal, eh. Sebilang Gusti Ayu, barang busung, ya kelas, Gusti Ayu, eh. Ya, jahit bentar, bentar, eh. Ya, sing orang Gusti Ayu, mamah, mamah, busung. Cang sing ya bisa nyait dah. Metuasan cang sing bisa. Pes-pes aja bisa ngundang kita jangkar. Cang sing bisa. Nah, betul berarti ini. Kurang-kurang busung. Aduh, dong kali gitu tuh. Udah pasang cang lah. Eh? Kok bisa cang sing tongos nak betanding? Oh. Betul kan itu ada kacang sahur misi dagang boleh. Hah? Dan jahat. Wah, nak ketemu apa nasi? Wih, sedang menjual, eh. Macam dong. Atur cang, sareng sami, ngiring pelarian dulu. Cepok tadi oleh cang. Sing ada nanya bangun. Mak ancam, mak ancam nasi kangguang, cang kacang misi sahur, kan. Ya malu sedang enaknya makan. Ya tegur nang seradia, udah-udah cang. Wéh! Sing tawang nasi busuk to, kalangan soda aja tumpah. Jadi malu-malu amat. Kénten, malah ada nasi yang nomor satu. Sepan, ada nomor satu. Tuh, ada 3A. 3A, no? Apa ada amat? Itu busuk amat. Yang nomor busuk. Tuh, pada gitu. Tuh, ada yang makan kok. Ini nak makan. Sisa nasi yang makan yang gini tuh. Orang yang makan céléng, ada bébék, amat, pas yang hati, boleh, boleh menambah. Saya bantu apa dia, no? Tuh, jago jadi belum nih. Saya itu dari bébék, ada céléng, ada bébék, ada-ada. Saya mau gimbal gitu dong. Ci, pergi bawa anak kangkung, mulai. Aduh, lah, kénten nih. Makan ini nasi belum. Aja, tapi paling petanding sambil pulang-pulang. Bocor. Huh, Lar. Cek, ternyata kéweh nak mabuk kéné, yo. Misi nyait kéné. Bertanding kéné kéto. Bertanding, bertanding, kita naik. Orang Papua bertanding. Baru bangun tiup, ada bertanding. Nah, itu maksud kamu. Buat saja sing bisa serba biaya. Serba biaya. Oh, pantan tuh. Ajen mandan tuh udah. Kan mana tuh? Ngaji betul tuh. Ada nih, Jen. Tak setuju lah, Jen. Soalnya dia setuju. Iya, di sosmed itu aja gitu. Ada numpang suas. Loh, wah. Tuh rugi itu. Tuh rugi tuh. Sepatu nomor punya, punya pakai. Wah, minimal. Hah? Ada ribuan kan? Wah, tuh, otak aja kamu. Pantas tuh, buat sepatu. Ini mau tai céléng. Oh. Ini ayo tai bébék. Oh, tai. Mana mau dia ceritain tuh bébék. Ceritain tuh. Aja dia tuh, eh. Awak-awak, dia ayo ngerokok. Hah? Riin mirib Gusti Ayu mirengang utawi nyingakin Ida Betara Utama Mulyan Tenaga Nang Patungan. Sing. Aji, ipun masih nak mati, ya. Oh, salah ipun mriki, Aji. Nyén takonang cening? I Bagio. Masa I Bagio daging? I Bagio, bapakné happy ya. Héi. Bagio nyén? Liang I Déwa. Seneng I Déwané. Oh, mati. Yén nak mati, kéngkén rasa panas, kéngkén petakiané. Pas ini. Aji katitah weruh Déwa Agung Putra Babalas. Wala tondén aji weruh Ida saget Déwa Agung Putra. Ida Déwa Agung Putra. Suba ayaté rauh. Ida sungguh matiang kancah. Oh, mangké, napi, napi? Jadi, jak milu-milu, cai. Jak milu-milu, cai. Milu-milu, cai. Cai. Itu macam mana tu? Jadi. Oh, ya, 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 ya. Eh, ya, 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 aku mau ngomong, ya, ya, mau bayar. Weh, weh, mau bayar. Ya, ya, ya. Ya, ya. Nah, Yesus. Ajaran puri. Selo kan di Dewa Maya. Aji lah pemain. Ya, ya, ya.